Selamat pagi dan selamat datang kepada renungan kita pada pagi ini. Pagi ini kita akan sambung balik renungan daripada kitab Kisah Para Rasul bagi 13 ayat 22 yang bunyi begini. Aku telah dapat Daud bin Isai, seorang yang berkenan di hatiku dan yang melakukan segala kehendakku. Aku telah mendapat Daud bin Isai, seorang yang berkenan di hatiku dan yang melakukan segala kehendakku. Mari kita berdoa. Bapa di surga, alam kuasa, ucap syukur dan kasih Tuhan dan kasih kurnia-Mu. Pagi ini sekali lagi kita dapat teruskan renungan kami pada firman-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa, tolong kami Tuhan siap mengerti kami supaya kami mengertikan kehendak dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus bersyukur. Amin. Oke, pada minggu lepas saya sudah ceritakan tentang batu nisan, dan kalau kita pergi kubur kamu tengok macam-macam tulisan di batu nisan itu. Dan tulisan batu nisan itu selalunya kata-kata yang orang ingat si pemati itu selalu ucapkan, ataupun kata-kata yang orang mengasihi dia tulis di situ. Okay. So, saya percaya kata-kata tadi adalah daripada Tuhan, dan boleh katakan ini merupakan macam kata-kata yang dituliskan Tuhan tentang Daud, Raja Daud bin Isai setelah dia meninggal. Dia seorang yang berkenan di hati Tuhan dan yang melakukan segala kehendak Tuhan. Okay. So, minggu lepas kita ada tanya balik, apakah keinginan hati saudara? Okay, jadi pagi ini kita akan sambung balik. So, untuk kita berkenan kepada Tuhan, kalau mau berkenan kepada Tuhan, saya percaya kita juga harus menginginkan pertumbuhan rohani kita. Okay, spiritual growth. Jadi kita harus ingin bertumbuh di dalam rohani kita. Okay, kita harus bertumbuh. Sebab saya percaya Tuhan mencipta kita, iman kita ni harus bertumbuh. Kita tidak boleh jadi orang Kristen tapi kita masih seperti kanak-kanak, masih menyusu lagi. Tidak boleh makan makanan keras dan sebagainya. Okay? So, untuk kita mau bertumbuh di dalam cara rohani, mesti ada sumber-sumbernya yang betul supaya kita boleh bertumbuh di dalam rohani. Okay? Macam kalau kita secara jasmani, kalau mau bertumbuh kita harus ada makanan betul, minuman betul daripada baby tadi, barulah dia boleh bertumbuh dengan baik. Dan begitu juga secara rohani, untuk kita bertumbuh jadi seorang Kristen yang matang, yang kuat. Saya percaya ada sumber-sumber untuk dapat yang betul supaya kita boleh dapat makanan rohani yang bagus. Dan bagi saya percaya sumber untuk kita dapat makan rohani kita adalah kitabnya Alkitab, itu pun Bible kita. Dan Bible ni adalah satu buku yang sangat mengherankan, sangat mengagumkan. Kalau kita tengok sepintas lalu, kau punya Bible ni, dia macam buku-buku lain juga, buku-buku lain, macam buku-buku lain. Dia mempunyai kertas yang putih, kemudian ada tulisan dibuat dengan dawat yang hitam di situ, seperti surat khabar dan sebagainya. Okay. Tapi kalau kita perhatikan betul-betul, kita tengok Bible ini, dia boleh mengubahkan kehidupan kita. Okay. Dia boleh mengubahkan kita punya kehidupan. Itulah Bible ini, lain daripada buku lain. Okay. Kenapa Bible ini sangat special, sangat unik? Sangat unik dan lain daripada buku lain, sangat mengherankan. Yang pertama sekali, Bible ni dia claim dirinya adalah firman Tuhan. Itu Alkitab ni. Alkitab, dia claim to be the words of God. Okay. So, kalau dia ni firman Tuhan, memang logiklah kita harus belajar tentang Tuhan daripada Alkitab ini. Okay. Dalam kitab Timotius yang kedua, bagi 3 ayat 16 dia kata ini. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Saya baca balik. Segala tulisan yang diilhamkan Allah
memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Okay? Itu adalah klaim daripada Bible kita. Dan Bible kita juga adalah benar. Dia benar, dan apabila dia benar, artinya tidak benda yang bohong-bohong itu berlaku. Dia semuanya tulis yang benar. Dalam Mazmur 19 ayat 7, dia kata, firman Tuhan itu sempurna. Sempurna. Kalau dia sempurna, kita tidak perlu ambil nasihat daripada buku-buku lain, daripada ajaran yang lain untuk kita membetulkan cara kehidupan kita. Hanya daripada Bible saja, pada kitab. Karena dia kata Taurat Tuhan itu semuanya sempurna. Okay. Kemudian di dalam buku Ibrani bagi 4. Buku Ibrani bagi 4 ayat 12, dia kata firman Tuhan itu hidup. Dia kata firman Tuhan hidup. Dia kata sebab firman Allah hidup dan kuat dan lebih tajam daripada pedang bermata dua maupun mata dua manapun, ia menusuk amat dalam sampai memisah jiwa dan roh, sendi-sendi dan sumsum. Ia sanggup membezakan pertimbangan dan fikiran hati kita. Saya baca balik. Dia kata sebab firman Allah hidup dan kuat dan lebih tajam daripada pedang bermata dua manapun. Ia menusuk amat dalam sampai memisah jiwa dan roh, sendi-sendi dan sumsum. Ia sanggup membedakan pertimbangan dan fikiran hati kita. Okay. Itu klaim yang terdapat daripada firman Tuhan, daripada Bible kita. So lebih penting lagi, firman Tuhan tadi adalah Bible adalah firman Tuhan, dan jika ini firman Tuhan kan, maka sangat penting untuk kita menggunakan firman Tuhan ini untuk membimbingkan diri kita dan sebagainya. Dan saya fikir tidak ada buku lain lagi yang kita patut ambil untuk kita gunakan sebagai kita punya bimbingan selain daripada firman Tuhan ini. Okay? So itulah pentingnya firman Tuhan ini. Kalau kita mau bertumbuh jadi orang Kristen yang bertumbuh, kita harus mengenali firman Tuhan ini. Kenapa? Sebab saya percaya Tuhan Allah kita menghilmi firman Tuhan ini supaya kita tahu kasihnya terhadap kita, dan supaya kita juga boleh membinakan perhubungan kita yang rapat dengan Tuhan kita. Okay? Itu sebab kesini. Jadi tanya diri kita, adakah kita menginginkan sangat membaca firman Tuhan ini supaya kita boleh bertumbuh? Jadi kalau kita mau bertumbuh secara rohani, saya minta kita supaya kita harus ada waktu kita untuk merenungkan firman Tuhan ini. Okay? Dan sebagai orang Kristen, kita tidak boleh sebagai baby saja. Saya bagi kita itu, kalau secara jasmaninya kita tengok orang itu tidak bertumbuh, tidak boleh membesar, tidak kuat, tidak pernah bercakap, kita rasa sedih. Kita kata itu dah satu malapetaka, satu tragedi yang menimpa dia. Karena sudah berumur, tidak boleh bercakap, ada kecacatan, mungkin disebabkan semula jadi, ataupun disebabkan kemenangan dan sebagainya. So begitu juga lah secara rohaninya. Kalau kita sudah jadi orang Kristen bertahun-tahun, tetapi kalau kita masih tidak tahu bercakap dengan Tuhan, tidak pandai buka Bible kita, saya rasa itu adalah satu perkara yang menyedihkan. Boleh kita kata satu tragedi, ya. Sebab saya kata Tuhan kita ingin kita bertumbuh. Tuhan Allah kita ingin kita bertumbuh. So di dalam Bible ataupun kita orang Kristen, mau kalau orang tua bertumbuh,
dia harus ada perhubungan dengan Tuhan sendiri. Harus ada perhubungan Tuhan. Boleh kita katalah pertumbuhan itu adalah orang kata hasil apa? Hasil pergaulan kita dengan Tuhan kita. So kalau kita ada pergaulan rapat dengan Tuhan, dengan memuji Tuhan, menyembah Tuhan, baca firman Tuhan, dan dengar firman Tuhan sebagainya, di situ saya rasa kita boleh bertumbuh. Tetapi kalau kita menjauhkan diri kita daripada firman Tuhan, sama ada membaca ataupun mendengarnya, dan kita tidak bercakap, itu akan menyuruhkan kita jadi orang Kristian yang orang kata terbantut tadi, tidak boleh bertumbuh. Okay? So untuk kita kena bertumbuh, kita harus mempunyai kerinduan. Kamu harus mempunyai kehausan untuk bertumbuh. Kehausan. Kalau kamu tidak mempunyai kehausan, saya fikir kamu susah mau bertumbuh. Haus. So bila kita haus tu. Kalau kita buat kerja yang penat, yang teruk sebagainya, apa yang kita inginkan? Kita inginkan air. Saya beritahu kamu dulu masa semuda, saya aktif dalam sukan lari jarak jauh. Saya pernah ambil triathlon. Tahu triathlon? Triathlon itu berenang 1,5 km masa saya zaman dulu lah. Kemudian kayuh bus ke 20 km, last kali lari 15 km. Okay? Jadi dalam situasi macam itu, kita banyak perlu. Apa yang inginkan? Kita rindukan air. Saya rindukan air. Itu sebab kalau kita ambil maraton, selepas 10 km tu ada water points tu. Kemudian setiap 5 km lagi ada water point. Sebab orang perlukan air tu. Kita inginkan air. So begitu juga kalau kamu ingin bertumbuh secara rohani, kita beritahu kamu harus sentiasa inginkan air, harus rindukan air. Tanpa rindukan air tadi, saya pikir kamu tidak boleh bertumbuh. Tanpa inginkan air tadi, saya percaya kamu tidak bertumbuh. Itu sebab dalam Mazmur 42 ayat 1 dikatakan ini. Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair, demikianlah jiwaku merindukan Engkau, ya Allah. Mazmur 42 ayat 1 dikata, seperti rusa yang merindukan sungai yang berair, demikianlah jiwaku merindukan Engkau, ya Allah. Artinya, kamu mesti merindukan Tuhan Allah. Mesti aus akan firman Tuhan. Baru kita boleh tumbuh. Harus mengidamkannya. Harus mengidamkan Tuhan. Okey. Kalau tidak macam tu, saya fikir kamu tidak boleh bertumbuh. Okey. Itu sebab Jesus. Jesus dalam John 14 ayat 16 dan 17 ayat 6, dia cerita diri tentang air yang beri hidup kepada wanita di perigi itu. Okay? Dan dalam John 7 juga dia kata panggil orang ramai yang datang kepada dia, sebab dia tu sumber mata air yang hidup yang akan mengalir dalam hati kita kalau terima dia. Okay? Jadi kalau kamu tidak pernah panggil Tuhan pada kehidupan kamu, doa saya hari ini ialah supaya kamu mempunyai kerinduan untuk baca firman Tuhan, harus lapar dan juga harus haus akan firman Tuhan supaya boleh bertumbuh. Okay? Tanpa mempunyai kerinduan macam tu, kamu tidak boleh bertumbuh. Kalau kita jauh daripada Tuhan, tahu kamu tidak boleh bertumbuh. Kamu tengok banyak kita ni ingin kebebasan, ingin senang, kita fokus kepada barang dunia ni, dan kadang-kadang kalau kamu tidak sadar keperluan kamu akan tetap hilang, kamu akan hanyut dan kamu akan kering. Akhirnya apa berlaku? Kita akan terus matilah kalau tidak dapat air. Jadi kalau kamu sadar diri kamu sudah hanyut jauh, bagus kita patah balik, datang kepada Tuhan.
Ingat cerita macam cerita anak sesat dalam Lukas 15 tu. Muda-muda pada mula-mulanya dia ingin keseronokan, ingin kepuasan. Dia minta harta dari bapa dia. Soalnya bapa sudah mati. Sebab jarang orang minta harta dari bapa dia bagi kalau dia masih hidup. Tapi pemuda ini dia minta harta daripada bapa dia. Dan bapa dia sudah beri harta, apa berlaku? Firman Tuhan mengatakan dia berjalan pergi ke negeri jauh. Dia boros segala harta yang dapat tu. Dia buat wild living sana. Kemudian datang kebeluran usaha dalam negeri itu. Buat sedar. So apabila sedar, dia beritahu kepada bapa dia. Dia kata, dia bercakap mati isteri. Dia kata, bapa, saya telah berdosa terhadap surga dan kau. Saya tidak layak jadi anakmu. Kemudian balik. Dan bapa terima dia. Jadi kita juga kadang-kadang itu tau. So kalau kita mau bertumbuh secara rohaninya, kita harus datang kepada bapa kita balik. Datang. Supaya dia boleh memulihkan kita. Boleh. Okey. So kalau kita ni seorang yang bertumbuh secara rohani, apa lagi berlaku? Kita juga boleh buat impact kepada kehidupan orang lain. Kalau kita boleh bertumbuh secara rohani, kita bukan saja menyenangkan hati Tuhan kita, tetapi kita juga boleh membuat impact kepada kehidupan orang lain. Okay? Itu pentingnya kita bertumbuh dalam rohani kita. So, kalau kita mau bertumbuh dalam rohani ini, ada beberapa soalan yang saya ingin tanya pada saudara pada pagi ini. Okay? So, soalan pertama, adakah saudara ingin jadi seorang Kristen yang kuat dan matang dalam Tuhan? Maka kalau itu kamu harus adakan pengutamaan dalam kehidupan kamu. So, pengutamaan ialah kamu harus mempunyai perhubungan yang rapat dengan Tuhan. Okay? So, saya tanya kamu, ada kamu ingin menjadi seorang yang kuat dan matang dalam Tuhan? Jadi kalau kamu ingin matang dalam Tuhan dan jadi seorang Kristen yang kuat, saya minta kamu supaya kamu tahukan pengutamaan kamu dan datang rapat dengan Tuhan. Adakan perhubungan rapat dengan Tuhan. Okay? Yang kedua, apakah kamu ingin menjadi seorang suami yang bagus, seorang suami yang baik? Okay? So kalau kamu ingin jadi suami yang baik, kamu harus ada waktu kamu bersama dengan firman Tuhan. Dan firman Tuhan itu akan mengajar kita apa yang kamu harus lakukan dan macam mana kamu harus mengasihi dan juga menyayangi dan menjagakan isteri kamu. Okay? Soalan yang tanya kamu lagi ialah, apakah kamu ingin menjadi seorang bapa yang baik? Okay? So kalau ingin menjadi seorang bapa yang baik, kamu juga harus membenarkan perhubungan kamu dengan Tuhan Allah dan bergantung kepadanya. Baca firman-Nya supaya firman itu beri kamu hikmat kebijaksanaan untuk kamu membimbingkan kamu punya anak-anak. Okay? Dan kalau kamu bekerja, terutama sekali kalau kamu jadi bos, apakah kamu ingin jagakan orang bekerja kepada kamu, orang yang bekerja kepada kamu? Jadi kalau kamu ingin menjaga pekerja kamu, orang yang bekerja kamu, saya minta kamu supaya kamu juga harus membenarkan hubungan kamu bersama dengan Tuhan. So next, apakah kamu ingin memperbaikikan hubungan kamu dengan kawan-kawan sekerja kamu? So jika kamu ingin ada hubungan yang baik dengan pekerja-kerja kamu, kalau kamu bekerja, kawan-kawan kerja kamu, kamu juga harus ada hubungan yang baik dengan Tuhan Allah. Dan biarlah Roh Kudus Allah itu akan membimbing kamu supaya kamu boleh buat baik dengan orang-orang di sekeliling kamu. Jadi sangat penting kamu bacakan firman Tuhan. Sebab firman Tuhan itu, saudara, mengajar kita macam mana pergaulan kita dengan sebagai pergaulan orang lain. Tugas kita sebagai seorang Kristen yang matang, tugas kita sebagai suami, tugas kita sebagai bapa, dan juga tanggung jawab kita dengan kawan-kawan yang bekerja dengan kita. Okay? So, contoh orang yang sebegitu kamu
yang bertumbuh dalam kekurniaannya. Mungkin kau pernah dengar orang bernama John Wesley. Boleh kata John Wesley ini ialah seorang yang menyenangkan hati Tuhan. John Wesley ini hidup pada tahun 17,000 dulu, 17,000 dulu. Okay, 1700. Jadi John Wesley ini bersama saudara yang bernama Charles, mereka telah menubuhkan gereja Methodist. Okay, so sepanjang kehidupan John Wesley ini, dia mendedikasikan dirinya kepada ajaran Tuhan dan juga membaca firman Tuhan. Dan sebabkan John Wesley ini banyak mengabdi dirinya kepada firman Tuhan, orang bagi gelaran John Wesley sebagai kata man of one book. Dia dikenali sebagai a man of one book. Artinya dia kenal hanya satu buku saja, yaitu Bible. Kenapa? Dia ingin bertumbuh dalam rohaninya. So itulah John Wesley. So John Wesley dengan tekun kemana-mana dia pergi, dia bawa Bible, dia baca Bible, dia boleh mentafsirkan Bible. Itu kisah John Wesley ini. Jadi saya minta kita semua, kalau kita mau bertumbuh secara rohani, kita juga harus rajin membaca firman Tuhan, harus ada connection, relationship, pergaulan dengan Tuhan kita, baru kita boleh bertumbuh. Dan pertumbuhan rohani ini saudara, ini satu proses, orang kata sepanjang hidup kita. It's a lifelong pursuit, bukan untuk satu hari saja. Jadi kita harus bertumbuh secara rohani, saat demi saat, hari demi hari, dan tahun demi tahun. Okay? Jadi untuk kita bertumbuh rohani, kita juga harus mempunyai latihan. Seperti mana kita tengok orang buat latihan jasmani supaya mereka kuat, kita juga harus adakan latihan rohani supaya kita kuat. Kamu tengok, kenapa kalau orang itu jadi ahli sokan, dia boleh berjaya dalam sokan dia? Kenapa? Sebab dia ada latihan dan dia disiplinkan diri dia. Dia tidak makan yang bagus saja, dia harus ada makan bagus, harus disiplin diri dia. Ada perkara-perkara yang tidak boleh ambil. Contohnya, dia tidak boleh ambil dadah, dia tidak boleh minum minuman keras terlalu sangat, dia juga tidak dibenarkan asap rokok. Kenapa? Kerana itu akan menjejaskan kekuatan jasmani, stamina nanti. Dan dia disiplin dirinya. Ada waktunya untuk tidur, ada waktu untuk rehat. Jadi begitu juga kita. Kalau kamu ingin bertumbuh dalam rohani kamu, kamu juga harus disiplin diri kamu. Harus ada latihan. Harus latihan dan juga harus pandai menjaga diri kamu. Ada perkara-perkara yang kita akan elakkan supaya kita boleh fokus pada Tuhan, supaya kita boleh bertumbuh. Amin. Satu latihan contoh ini. Kalau orang suruh kamu berdoa, kamu harus berani buka mulut kamu berdoa. Tidak boleh kata saya malu, saya segan. Kalau kata saya malu, saya segan, kamu tidak akan bertumbuh selagi kamu tidak mula. Jadi itulah contohnya. Harus ada latihan supaya bertumbuh secara rohani. So seperti mana secara jasmani, kita perlu buat latihan supaya kita kuat, tidak cacat. Begitu juga rohaninya. Kita juga perlu sentiasa ada aktiviti rohani kita. Kalau kita berhenti buat aktiviti rohani kita, berhenti latihan, apa berlaku? Nanti kita ni malas, tidak boleh. Macam orang jasmani, jasmani. Kalau kau biasa bangun pagi-pagi, berjalan, buat morning work, sebagainya, kemudian kau berhenti 1 bulan, kemudian start balik, apa berlaku? Kamu rasa semput, susah, semput kamu ni susah, kaki kamu sakit, dah start balik. Jadi begitu juga kehidupan rohani kita. Jadi minta kita terus kekal ada latihan jasmani rohani kita supaya kita boleh bertumbuh. Dan itulah satu daripada keperluan kalau kita mau menyenangkan hati Tuhan Allah kita dan melakukan kehendaknya, kita juga harus bertumbuh di dalam rohani. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga, ucap syukur dan kasih pada hari ini atas pertolongan daripada kami supaya kami bertumbuh dalam rohani Tuhan.
supaya kami juga sentiasa ada pergaulan dengan Kau. Ada waktu kami prioriti utamakan waktu kami untuk baca firman-Mu, dengar firman-Mu, dan juga untuk berdoa pada Engkau. Terima kasih Bapa, syukur-syukur padamu. Dalam nama Tuhan Yesus bersyukur. Amin.